December yiganchi kolekaniti asingenchi yake kero kurigere no ne calendar ase chiskuru yabetege guturubani igo abayibuli babiri bakomigeka sana asingencho konyoranga umwako yige bakanite school fees yere nyinge nabo igo mwanchi muri ntwaruche omwaziri wechisemika gote bange school fees ngochire comment kana umwako gocha inyora school fees yabetege koyiri wanse chinga kichiri cy'uburire bwa corona ikyagera chi family chinyinge nchere ko bachi kwenyara lakini kolende bono ige bintu birene nomo yaso mwako gocha mangana ngochiere gochange kero yomo ngochiere school fees erwa kano mwako yo ngochiere komenta igo manchu murigereria niga bayibuli bagendete kolera mbagendete kumigeka sana ekero kurigereria nga esugukwe igabuna abana bono babete long holiday mbali gochikugora bintu buna byaberenge kawaida endagera bono ngora baraso bonge inyora richinga kichiri abana bale kwende skuru at least ingwete barenge kwanywe sem breakfast bari bagocha marogoba banyusa bali sapa igo mwanchu murigereria abona igabuna abana bali siko endagera ngori baraso bonge lakini kero kurigereria ase chinsemo chinyinge ime ya Kenya ntwarore nchara yabe nyinge sana andi tukarange Kenya liriko tebanga serikali yatetenga endagera ya GMO enyare ko bakegocha ababwatania abageso ke bagatanga ya endagera ine bwata marwere igo bado endagera ti saina sense ya Kenya kondo mwanchu murigereria heka tukwira na asoro gongorwa busindo mete sector yobosombi ne nginjo sana heka kurigereria semia keli ya maiga abantu abange bali kurukurwa somo chio Nairobi gose kurwa se county ya Mombasa Eldoret nabantu abange bamenyete chinsi county chirichi inde mwancho murigerere igo konyoranga ekeresi gukuya berere nali bagutara gocha soro gongorwa busikolende ekero na tale to mochio bosongo bona ige bintu byabere bigwonchorere tali bantu bange babete bagochoro gongorwa busi asengenje yake nonye bachite mbaroro konyoranga banganyire kuru mochio Nairobi batanga igari ibintu byakongire tindi ko chikoira nororo kana ari kurigereria mbaroro kwari konyora banganyire ne bibuyu byabo banganyire ne mattress yabo banganye ne bitanda byabo singenchi yake baote banduri ko chikoira no mochio Nairobi obugima bwakongire asingenchi yake mwanchi murire kero kurigereria nabantu abange babete bagutwara ibibarua ase county ya Nairobi akorinde kero kurigereria kero borire buli bwa corona bwache tomete bono iga nali toko wasichiri percussions chiricho borire bwa corona ambono iga ba Kenya bagendete go chinyora asingenchi yake twasemerete nguburire bwa corona bogo kiana ebintu mbichikoira na kawaida lakini kulende kera kuriye chi kampuni chinyinge nchiabete chigosiekwa igo bintu binge mbira babigonchoreria mono umanchi muri na bayabeta kongu ase abantu go travel season yiga ya December gose tawatanga festive season ebintu byara kongirake no ena magori gali ese chigali okonyoranga chigali nchiro rokonyora chiko kora tawatanga town services konyara chigali bune chiga cha Kenya mpya supermetro chiko korera somo chio Nairobi ekere guika December alichiko chichanyora abantu abange cyaba chiko trimboka gocha soro gongorwa gusito atanga rush hour lakini mwanchu muri guika chitariki 20 cyumutinyo yiga bantu bado mbale ngororo bagutrimboka gocha gongorwa gusi akurinde ntwaroche gochakira chitariki 20 abo abantu mbangete kutirimboka kego bune igoreka natale to mucho bosongo naroche chi bus chingeni yakego ase gali se stage chichiabete chiko imoki abantu lakini kana chite kurigerera biya ekero baikiri abantu asoro gongorwa usi bali bagutira guchi Nairobi mbayo njo murigereria na sare nene sana irase sector yobosombi ekegera bona iga bantu mbaye bagutira guchi Nairobi of course mbaroro bagutirimbuka andi ko gochikotema commentary gori abantu bakwamire Nairobi batabona ndoli gotirimbuka nonya bali basemereti nga January na chi school chiko iguru andi nyora chi school chiko iguru gochi tariki 23 gabo konyore bintu bisambaine ekegera mwanchi muri uliora nyoro mushahara ya mapema gochakira date 27 gochakira lero iga bakatare 5 okonyora ngo mushahara uyo elire kego ikachinga kichiri abana babonete kuira ne skuru okonyora ng'ebintu byasambanira kego kwende toire na sector yobosombi igochi basi echo nchigendete gocha korende mwanchi omuriye no metenga ekero totebe basi gose matatu chimatatu metenchi bwate chiruti chikogena totebe basi ya Transline wase classic
nebwata se egotara kondo tutanye kebwate route yaye koru Mochibosongo goika Nairobi emanya goike season bune yiga omusimo yiga bwe Christmas netagete change route yaye bone chaka kwenda koru Mochibosongo ochense meria Eldoret richi kondo roli bekire ne kyombe gya NTSA wanete kobwati ngwando ore gwonchoreri kwa saini gwakana kwanyara kwa gogo chenjeli route esengencho kwa gurosine miti omutinyo yo mugosechi wiki isato kolengana buna abantu bali bago travel bangana gosabiria bali bago travel bangana igo mbabete bakoyegwa guarantee yo babugolia abantu kuru Mochilio Nairobi ekine kibasi chikobugolia abantu kuru tatebe kuru Nairobi gochika Wangware kuru Nairobi gochithika road ekine kibasi yani town services bus chikokorera agari se Omochio Nairobi yoka akorende bono effect nerororo ekera chibasi echo chiachagete gocha ase orogongo rwa Gusii inyora chibasi echo niko konyora nga chinalite distance erenge nande inyora nga epara ya kuru Nairobi gocha Kisii mbara yeraba mono konyora nga chikona nchirororo chinyinge nkoro sangorororo distance ni ntambere akondo manchi muri inyora sorogongo rwa Gusii ekero onga kibune yiga ye Christmas yikire onkonyorore nga sector yo bosombi ngo chire yara chenja machika kego machiko kego change onyo montereba noyo muri ko endie gali osene basi osene matatu gochia se Omochio Nairobi baguchibaegwa bantereba babere asingencho yake okoro sangorororo ande oyo moimo kitotebe koruga koru Mochibosongo goika Narok nolio ndo bwatira koru Narok goika Nairobi akurinde karugulire chibasi chigachia town services montereba noyomo inyore distance ine ntambe naende babiri bakonara chi distance chiri chinge konderi tukori gorona betegi ngosanga no munyakerugo oyure omunyakerugo omatatu ime Mochibosongo nabetaka gusanga na incha mange ngakyo bosombi bwabeiro mwako yiga ekero kurengani ne myaka eliende naenda kabaka koteba machikali babere bakobeka anda kabaka kuruba semya guchasi chintereba anene mono ekero esugukwe yere ngonyorore nga chintereba chinyinge unabona abantu bayichire bataite gotirimbo konyora bagotaka baike Mochibosongo naende baonchoke etameli yechibesa nerororo igo narweto basemi obonge oinere okongo mose yoro munyakerugo ime Mochibosongo omanchi muri ateto sangenera toigunara yabwate alekoerera rieta nengoro kwa okongo mose nigondo chairman omatatu wakasa igase county ya Kisii wakasa wa matatu aba bakoro drivers conductors na aba bakobanga stage yaiga nenga kie Christmas nenga kie suguku nyasa nchire twaikire ritanga nintubuna abakristo tutaragwa na kende gyonsi otonarte gwakara nyasaye mbiyamono ikegara nyasaye nero okogera kereka mukia kia ikirana ande gya kolekana kolengana ne merobiri yae December ntwasudie da chali nyinge mono trichikomi sabantu lakini chigali njia so ete metaro nyinge sana chigali njia umiseta abantu lakini asense moya makweli gasi tusi tabete mone semo yichigali anana mono ndatabe nga chiza chine nanda chibigibige cyaro kana tachi wita abantu mana Gusii kubwa chigali lakini rendo onsi nyasaye togosaba no nyambali basiriri abamu ababuna bono mbaro basireti abamu abogotera chipigipigi otoko batebinga nyasaye nabakonya nanda toko batei pole chigali chachira chingani kuru Nairobi karokuri stage ya Itaiga chigali nchira chingani tunardo buchiro kwanga chigali cha town service yani town service utomine denga chigali chikobera Nairobi alia chikorenga keria rush chiaga ni gokonya abantu goja Gusii otatiga bono eshida ya town service chigali cha town service ekero ya igira terigo tenena ego drop aba biria na inde ya tama yagenda ekero ya onchokire ya jina ndabona yuka Nairobi na inde wake return kalchiri nchira aba organized chigotwara aba driver babere na chigari cheto chesa bale ndamba chigotwara aba driver babere kero mo driver yo konyora nero yuka Nairobi na ndo irana nero yuka Nairobi na ndo irana na chokonyora chi ngorra chigora so emetaro imenyisa chinyinge akirenda senge njonga nyasaye no myale otambe
tindo chinga chia kolera bobe mone ngakiye nali ko sababu drivers baito bali bakwigwa umuntu bweke gusi abatachire bali bwata chigali bakwigwa umuntu bweke gusi mwanche mokoro muroberio abanda abaiteka bacha kuyukorwa endaraba yatirimbo kegali onya mondara bonde tayo ndoko betere ruri ke driver ibere egali rige korara mo driver uri ati mokebia mambi gakwimoka ne gali bichi Nairobi ayimoke kali fresh atabuga tietoro atabuga tie morosonde bwensi nali abantu barayike Nairobi bia Christmas yekabono ga keigete nkiama kitaba beta bauti yake abanda banga bale kolera ekiagera corona yachite amatuka maega abantu abakaruna Nairobi abange lakini chikamba nuna chia siege tunkenke eli corona yachite one gatokana SBD eri gose ekerundokeria abantu baito bale gochera chikamba ni chibakande chia Nairobi ali chikamba ni mbari na abaindi mbakota chikamba Nairobi na abasongo ba chikamba Nairobi chikamba ni chaje maika inabuna ABZ abantu baito bale bakorego balenga abange ekigara bakareturwa n'inji bus chinyinge sana raundi eno nyabachete mbachete mono buna bagachire so nande na into account ya Kisii ntwago gatari tugore gore kyagera Christmas ngialenga igase ase stadium mugabano itoto achora sengejo kyalenge Christmas kyayege tangani kabisa na bakorete buja gukeri n'abantu igongo yota igerete Christmas mwaye ngaidenga nakanyora de stadium akabeka mununere no yota igerete ge stadium na akanyora te century ya magose yende nonya kyalengegeke at least naro chenga abantu abange bali bakonyoro gokake gusokonyora guanze patabwa atenjera yako gende supermarket kugorobosi bagore tali stadium hono iga epara ya ito ekorukisi ekoenda Keroka Sotik Road epare iyo nere inseyo borosiwa yani chini ya ukarabati drivers baito balimo kuligereria TV ya Ndis TV naleko batebiga tafatar togende chigali ngora separe iyo asinara ali akorugo keumberemo asali tubate only one line asali ya oisoko chani okole mistake mesinini naboko nyali gosali abeire ogo ikire keumbu ogo tira guchirugoro kugo ikire keumbu kendi gali ya ongora paka sakor kugianjere asali ya na arolira magoso chusi na arora esikuru pasia yemo ekaroga kurugoro tanyole tenga epare ligere one lane agastokera noyo kuruma atenere nere gale ne kerundo eskuru basile gaswa gujima ate gatereria lakini yajite kangusu nero lie karuoro agendrie pasia matuka mange na ande savari entambe mono na agendri chiroli matuka mange na ande savari entambe mono so ekerongo kwana nges bid kills yongo kwana through experience mundo tayo ran confusing ere gari driver ere se komnyokie gari ta vaisa ngera minyoke mono enyora ligos anya control tingwanja na inde ta gon confused na there's no way aran confused what I know ase gari ekere gutara para ke gutara ngora e gari ne gunse igara ngo gukire obo maine gari ko na ngora te go itabantu aba biri baito chinga gito jigo safiri tiga gutwara araka yoko line gari ikire tiga gusuguna na chigari ababiri baito omo conductor nebesa tageto moye a collect ebesa ayogo so egari mepaka ekere ikire kabisa umongina no ole kabisa no mwana okotenga tetene na abana bagucha butwanyurizo teta keiri ayena yabono yo mo bonye no kubuga utakiri kubugatu conductor na yame ko basegari kwanyora abantu abasuguna ine gari y'abantu batatu gose bane basuguna ine na bane batene ine ekonda gitanere ko babeka ime lakini aba manyanga abantu abasuguna nabo batuga ime metari konda gitane yemo igabanda abana na babiri ngo bwatari gose mo konda gitano mwabiri
tasi waekere serikali ekubwata omwabire ule excess ngwakwale fine yaye mo conductor ngwakwale fine yaye omo driver ngwakwale fine yaye why mwezi mwigore dirichiko ababiri baito nabono nali negali korwa Migori ngaika asagor gunyachenge nganyora omwabiri oyomo agasoe garime noyo ndagasoa oyo magatigaranse oli otigare densa akamodenga suka guchiabu egalege kuguri abantu baka batano egalege gaika